kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagmakulong sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ang Sabado. binubuan Yan, Garen Sendong amigo sa radyo. Al Armario. sirangan. Reporting for duty po, digdi sa programa Kanako Bicol. Yan ang kabay, Orugmahan. ang Bicolana Karantahan ko ta. ay mapi sa Asin Tarabangan. Duman po sa samo, Yan, Manggaren, mga informasyon. pusong lugar, Asin mga update kan mga pangyayari. tidaing paro, Alam sa mga aktibidades Kanako Bicol. ayahay, kung sisay Ako Bicol. ang nasa Party list po yan. Nasa tuyang sa samut, tulos Katabangan. umayan. Boses kan mga Bicolano. Sisay sa indo, ang Ako Bicol. ibang panuga, Ya, Panginoon po yan, ninda Congressman Elizalde sa Ko. ringgong sila. Saldi ko. Sa kayaon man po si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Pagbilog ng bulan, Siyempre, ang mga staff ka na ko Bicol, na may kanya-kanyang trabaho, kanya-kanyang destino, sa diba kanya-kanyang teritoryo. kapaman Yaon ang padagos na koordinasyon para maitao sa indo ang mga serbisyo, mga basic na serbisyo dyan sa barangay. kinudot Aluay-luay po yan na trabaho ang mga taga Ako Bicol para pakinabangan ta dyan sa indong kanya-kanyang lugar. hail ka na ba'y Siyempre yan, manggari ang tropa. kawat kong madaya Jun Napolis po sa kuyang partner. Of course, si Richard, si Arvin, sa at saka si Angel. hail ka Tapang mga pag-iriba, si News Manager Mardila. Ang tropa yan, manggari, standby po. Sa ano man ang mga karakulang pangyayari dyan sa luwas. dinahanap Pwede tayo po yan, digdi sa programa Kanako Bicol. Pwede tang maraman yan. Ano na, kumusta na kita? Bulkan Mga Bicolano. ngayon isaro Dawa nasa luwas kita kan Bicol. Nasa ibang nasyon. ay sa inman, Kung mo mula nakamonitor sa tuya, no? di kuman Sa FB. maski harayo na Ano na kita? Kumusta na? sa Tapos na sa filing. Ano eh? Taon-taon taristoryahan talamangan mga pulos kong sitwasyones dyan sa palibot. bulkan Lalo ang politika. Mainit na, de. binsyang susugo Baka lamang makasingit kita kay Congressman Pido. sa probinsya
makuhaan ta lamang yung mga update dyan sa inda mga pigiribong aktibidades sa Aramco. Busy na kunyan si Congressman Pido sa mga pagkataonin asistensya dyan sa mga barangay. Makan sarong aldaw, garay na isiyang ko. So, livelihood grant assistance ninda. Sa banoy May nagkatarawan naman ng mga taga Legazpi City. makalag Initabi sa mga nagkapirili kasi itong mga kapitan na itinao ka na Bicol. Siyempre ang Gobyerno Nasyonal bagi kan DSWD. Yan si Kong. Okay na si Kong. Okay, yan tabi si Congressman Pido Garmin Jr. Hanggang may guson. Kong, good morning po tabi. Morning, good morning all, and good morning sa kapos sa nagtatangog sa kabik simulcast naman kita ining Kubicol programa ta. Aha. Madadangog sa Sorsogon, sa Sorsogon. Kamsur, Kamorte, especially also Opo. sa Catanduanes. Aha. And of course, part kang mas bati pa siguro, no? Yaong sa Sorsogon, tabi, Congressman, nakamonitor sinda sa OKFM Sorsogon, yaong duman sina Rex Bulima, dyan sa Cam Norte, sina Raymond San Fernando, at saka pati Iriga, radyo natin, si Joey Sarce, yaon man, nakahukap sinda ko niyan, tabi, Congressman. Okay, marinal daw, duman kay Rex, kay Joey, and then duman sa Cam Norte, marinal daw, tabi. Aha. Aram ko, kung sabi ko kasabago, busy ka ngunyan, kumusta ang pagmati tabi kung na tapos na sa filing, sa mga pag-iriba mo tabi, and including ako Bicol, naka-file na, po ngunyan ang sa tuyang namamatian sa mga oras na ni tabi kong. Pero alam mo lang, filing as in election, pareho lang yan. Tarong aldaw lang yan. But most importantly, pagkatapos kang filing, you have to gear up. Padagos magiraray ang programa ang serbisyo para sa tuyang mga kababayan. You know, the greatest is you rule upon politics and forget about the service. So, dapat ang filing, ang politika, set aside mo na. Serbisyo man, giraray. Serbisyo mangyari tabi kong. So, talking about serbisyo, kan sarong aldaw po na monitor ko garo igwa kamonin release naman kan livelihood assistance digdi sa Legazpi City tabi, and aram ko dodretso tabi ining mga programa na nindo na ini tabi kong. Well, tama ka mo, itong livelihood assistance grant, that is a 20 million grant that we were able to source out under Bayanihan 2. And itong livelihood assistance, targeted kayo itong poor, vulnerable, and marginalized families na magkaigwaki puhunan para mas kinegosyo base sa indang business proposal na sinumiti sa DSWD, and matabangan na maangatan sa indang kabuhayan, lalong-lalo na kanyan na pandemya. So, that is for the entire Bicol region. And digdi sa syudad kan Legazpi Tabial, after the filing, itulos sa ginibuta. Sabi ko, mag-payout tulos kita sa 770 barangays. 70 barangays 70 barangays, okay. for 770 beneficiaries. Okay. Nagkairilot na paano sa ibang probinsya. Aha. So, digdi sa Legazpi, inibiniyo na lang. And dyan yan sa Gugon Elementary School. Maugmahon sinda dahil lambang pamilya, nagkaigwaki puhunan. Alam ko dako nagre-request, dako nagme-message sa kuya. Ay, kuya nga ng dispensa dahil deta man talaga. Katotohan, deta man matawan ka, boss. And for all they know, as early as February, nagkaigwakita ki announcement and listing kayo ni sa mga barangays. And it was the barangay captains or barangay official who submitted the qualified names of beneficiaries. Nagkaigwaman ki ripaso, in fact, istriktuhon sa ripaso kang DSWD, pagabot sa ng mga requirements. And nag-qualify itong 770 ito. And yan po. And totally, hands off kita duman sa pagpili. It was really the barangay and the DSWD who assess and pre-qualify all those beneficiaries tabial. So naraman ko ni tabi kung sabi kan iba daing kolor politika duman sa pagpili
Because aram ta mga padagos na ngunya nag-file ka na nga ni for Mayor de Legazpi. Day po kipigpili naman kundi ang nagpili ka to mismong kapitan regardless kung sa siyang grupo tabi, supporter mo o bako, sinda tabi sa nagpili kay itong kada barangay, I think 11 tabi. Well, tama ka mo dyan. That's the way it should be. Mhm. Dapat talaga ang ayuda ay na pinagpipili. Lalong-lalo na dapat mapaduman sa mga nakakaipo. Mhm. So yan man so criteria na pinag-aplikar to duman sa livelihood assistance grants. Mhm. Okay. So arog man kan, maski sa educational assistance, arog man kan sa kuyang pagtratar. Ano? So Ayun. gabos man na data man pinagpipili tabi. Opo. Talking about In fact, so educational assistance ta sa gabos na senior high school. Mhm. Nakapag-payout na kita, alagad ininapendency dahil nag-lockdown baga sa probinsya kang Albay. Mhm. And then ma-proceed naman in next week, we will announce those schools and students who are in line with the payout tabial. Mhm. And then so educational assistance ta sa Bilog na Albay, Manalay na munisipyo, and the Ciudad Legazpi for 2 days. I think that was Thursday and Friday tabial Mhm. dyan sa Embarcadero de Legazpi. Ito sa mga batches na dahil nakasubmiti tulos. Dahil sa mga nakasubmiti tulos kasi ng mga requirements, nakapag-payout na baga sa Albay Astro doon. So padagos-dagos tabi ang sa tuyang payout. Mhm. Ayun, okay. Dakulao na bagay tabi ni Kong sa mga estudyante ta. And siyempre, kagianan na maray ini sa lado kan mga magurang. Ano? Okay, so doon diretso talaga ang mga activities kanyang kanako Bicol. Hautro na next week tabi, may plano ka mo na tawanan man ni asistensya ining mga tricycle operators and drivers sa Legazpi City, especially itong miyembros, opisyales kan TUDA. Well, tama po ka mo, halita na in-announce. And by October 14, October 12 hanggang 14, ang mga katoda ta. Katuda. Dapat tabi, deklarado sa ng mga agom, ha? So, marireceive. Baka kulang ang i-deklara. Pira ni Sabi ka katao. mo, kulang sa boundary. Aha. So, yan, 15 yata yan, 15 na toda. And Aha. that kaswapo, nag-okay meeting sa Gabos na presidente. And they were all excited. Excited Gabos Al. Oh, siyempre naman. Oh. Dahil sa haloy na panahon daan, natatawan ki importansya sa ilang sektor. Mhm. Of course, Gabos man na sektor kung sa tuyan sa syudad, pinagtatawan ta ki importansya. In fact, after this TODA assistance, the senior citizens naman, Mhm. together with the PWD, and of course, we'll try to cover as much as possible itong mga single parent tabi. Ayun, okay. So, ngunyang pasana talaga, dapat nang maugmasinda. Because sabi, ganun na kula tabi kung ang itatao mo. O itatao nindo. Well, okay man po. Dito na ipag-announce kasi baka arugo naman. Pero mas maray kong arugon Arogon. for the benefit Oh. of the Legazpens. Iyo man ang uso pati ko yan, arog-arog. Ano? Anyway. Kung tabi, anyway, dahil na kung naisipan na iapot ba sa imo, taharos talagang public knowledge na po yung mga pigiribo nindo sa ako Bicol. Kung mamarapatin mo po tabi, Congressman, pwede giraray repetiron sa mga line-up mo tabi, considering the fact na nagpaka-file na po sa imong grupo. For mayor ka, digdi sa Legazpi City, pwede po maaraman garay so official line-up, tabi. Ay salamat alat is maaraman kan sa tuyang publiko ang mga representante sina linyada kan sa tuyang APG team para sa bagong Legazpi that represents the different sectors of our society. First in line, ining incumbent councilor, aloy na nindong sinuportahan tabi. Mhm. And ang tapat niya ng na termino, and then by buying for another term for the fifth term,
ang haloy ng councilor na may guson dahil kamo nagsisi kay Councilor Alexi. Alexi, okay. Ang pandua, siginot ko ini tabi al ining first and second dahil ini siya nagre-representar kang mga senior citizen. Para yun ni senior na duwa eh. Mhm. Si Alex, senior. Ining pandua, senior man. And when you speak of senior, may special lane ba gaya? Tapos binayin at sa linya. Priority. Priority. Oo. So ining pangduwa, naging 3-term councilor and 6-term board member kang probinsya kang Albay. Pinadapa ako sa nakang Legazpi kundi kang probinsya kang Albay. Ang pride kang bangkirohan tayong iba, si Ralph Andes. Ralph Andes. Okay. Ang pantulutabi al, ini, alam mo, I can say that this truly represents the APG Bagong Legazpi dahil sabi ko na nga ni sa imo al, even in the sectors of transport, kinawan taki importansya dahil sa haloy na panahon warang Boses. boses Mhm. as in nagdadala ki sentimento kan transport and that's why nagkasurundo sa transport sector pati naman ang intereses ka mga mananakay na ituon ang Vice President kang TODA na si Joseph Armoguela. Joseph. Ang ani nga magtukaw dyan sa Transport Committee should be the one, a member coming from the transport sector that will truly represent the sentiments Mhm. kasi sa mga hinaing kang sa Tuyan Transport Center. So, he's also from Bakirohan. Joseph Armoguela. Okay. Okay, sige po. Ang pangapat, Mhm. karong abogado. I think sulamenting abogado Aha. na nagdadalagan ko niyan. As in, matibay na profesor sa University of Santo Tomas College of Law. Mhm. As in, ni naging chief of staff ko sa House of Representatives. Pamilya ki doktor, as in mga abogado. Dahil ang sayangin na, niya ba? Mhm. So, tagsadiri ba kang albay sa kadaraga doctor? Sa sayang ama, Mhm. itong respetadong kakagadan pa lang na si Attorney Babil Sila. Partner ang sayang ama, ang Felipe Goson, sa tagsadiri kang GMA. Aha. Dahil ba tabi al, ang pride sa mga abogado. Attorney Butch Lucila. Attorney Boots Lucila. Okay. Sige po. Ang panlimal, ang boses ka mga barangay. Mhm. 24 years na nagsiserve bilang punong barangay, multi-awarded punong barangay. Ang madara kang boses kang barangay, Kap Nick Barrios. Ayun. Kap Matinik. Nick Barrios. Oh, puro. Ang Barangay puro. pang- Anom, Opo. ini naman, ang pangano masin pampito, of course, they will represent the sectors of the youth and the business sector respectively. Mhm. But let me start with the SK chairman of the BIGAA, Mhm. the PIO of SK Federation of Legazpi. Nagsiserbi naman si SK chairman Jordan Alpaharo. Ayan. Ang pinaglihi sa putong puti, alagad na hulog Sa sa dinaguan. dinuguan. Baka man yung mag-pray mo Uni. kasi paning Tamarilya. Baka ma- Magkadiit. Basta siya ang si boses, Jordan. boses kan mga jóvenes. Jordan Alparo. Oo. Hindi naman saro, Oh. kung si, may Isko Moreno ang Manila, ikaw makitang Isko Moreno Ayun. Oh. sa syudad kan Legazpi. Aha. Presidente kang Alro Construction representing the youth and the business sector. Dahil iba, si Kuya Luis Gutierrez. Ayun. Okay. Isko Ini, Moreno. yan ang Isko Moreno. Oo. So sarong representante kang youth, Ano, si Jordan, ano ito? Moreno sana. Moreno sa. Okay, pito na ano. Sige po, pagwalo. Walo na yata. Anong pito? Pito pa lang. Walo na. Okay, sige. O kasi duwa na baga. Okay. Alexi, Ralph Andes, Joseph Armoguela, Attorney Boots Ay, pito Lucila, na. Pito. Capnic Barrios, pang-anom, Jordan Alparo. Pang-pito, si Luis Gutierrez. Okay? Ang pangwalo, Aha. ang orgulyo kang Ligaspeño, solamenting naging JCI Senate President. Aha. Para mo tabi ang JCI Senate, Mhm.
Ini ang worldwide organization. It's a leadership organization that produce great leaders in our society. In fact, ang naging presidente ni Al, so kakontemporaryo niya, Sonny Belmonte, 3-term, as Speaker of the House of Representatives. Matindi, oo. Ulon ta. Oo. Ini si Engineer Greg Lipa, dahil itatawan si Araw ka na poder, as in obligasyon, kung wala ining kapasidad, as in kwalifikasyon na maging President kan JCI Senate President. Ayun. President. Ngunyan, siya man, minaopresir kan siya sa dire, bilang konsyal kan siyudad kan Legazpi. Engineer Greg Lipa. Greg Lipa from Washington. Barangay Drive? 8. Oh, Bagong Bayan. Bagong Bayan. Bagong Okay. bayan. Sige, pangsyampo. As in ang sulamenteng babae nagdadalagan sa siyudad kan Legazpi bilang konsyal. Ang aki kan dipuntong Mayor Benny Imperial, nagserbi naman ang sayang mga tugang bilang konsihal as in board member sa Legazpi as in sa probinsya kang Albay. Malangani ang sayang tiyon, haloy na panahon, nagserbi bilang kongresista sa segundo distrito kang probinsya kang Albay. Dahil iba tabi, si Miss Sunshine Imperial. Sunshine Imperial, tugang ni Mike. Tugang ni Mike. Oh. And then ni RB Imperial. Ni RB Imperial. Meaning, tabi kong pagkapatuto ini na siyempre sa mga supporters kan Imperial, yaon man ang suporta sa imo. Hindi po. Majority. Yan ang totoo. And she's representing the women's sector and the business sector. Si Greg, the civic organizations. Okay. Si Greg Lipa. Ayun. And then ang pansampulo, Al, Okay. haloy na ining Haloy na. serbi sa syudad. Sa bilog na probinsya kang Albay. Board member, 3-term vice governor, famous lecturer pagabot sa local governments, local legislation. In fact, permini pinag-iimbita. At sa Kuyang Brad, sa Tao Gamapi, dahil iba tabi, si Bayan James Calisin. Ayun. Yan po, Bayan. ang sampulo. Ayun. Yan ang James sampulo Calisin. na konsyal. Ayun. As in, di ko umalingawan tapial, ang partner ko na mamanihar sa Sagunguriang Panlunsod. 3-term councilor, PCL president, a very successful businessman, Alan Ranyola, or Ayun. vice mayor. Alan Ranyola. O di, pirmi sa tuya libre ang isnakan. Magduwa ka lang sa McDonald's. Uy, kung may nagapot kaya kan sa may nagapot sa kuya. Ano ngaya si Martin Roses? Garo ngaya day nakasabay sa grupo sa kasi Phil Rivibar, may mga nagarapot kun nga ta day nakasabay sa grupo. Pero ano katotoo na yaon tabi ang suporta kan duwang ini sa grupo mo? They are fully supporting the APG para sa bagong Legazpi. In fact, sa tuya mga meetings, nag-a-attend sila. But aram nila ang sentimento ng mga kababayan tang Legazpeño. And they are fully supporting the cause and the programs that will be introduced by APG para sa bagong Legazpi tabi. So, the Roses, the Imperial, and of course, the people of Legazpi are now behind the APG team. Ayun, okay. So malinaw tabi na malinaw ang sa imong informasyon, Congressman, duman sa mga nag-aarapot ano. Okay, so sa ngunyan po, ano na ang sa tuyang mga gigiribuhon o finally mensahe ta po sa mga Legazpeño considering na yaon na po nakabandera na sa imong grupo para sa pagserbi sa mga Legazpeño. Well, kita ang kontribusyon ta sa progreso pansyudad ng Legazpi, hindi man matatawaran. When you speak of the big ticket projects, starting from the Boulevard, which now, extend farther to the south, tapos na nga ni duman sa Buena Vista, and now extend it to the coastal roads of San Francisco, Bangkeruhan, malusot dyan sa Bagakay, and farther extends digdi sa Situano na makonektar sa Indo, sa Puliki, Maslog, na makonektar sa Lampa that will extend to the existing boulevard. In fact, di ko mga lastabi, nasa boulevard ka, sa coastal road ka, nakaantos na duman sa Rawis. And all other big ticket projects, roads that we open, nangunyan, mapapakinabangan na
we have a foresight a vision al. Sanday pa natatapos sa International Airport, kaming duwa ni Kong Rodel Batucabe, ni Pontong Rodel Batucabe, asi ni Congressman Saldico, we need to provide a new connectivity na iba-bypass na al Uh-huh. sa Daraga. And that's why we provided these roads that will lead to the International Airport. I'm talking about the Puro, Kaisan, Stanza Road, all the way to Tabon-Tabon that leads to the International Airport. Yan tabi. These were all initiated by Ako Bicol Party List. And I would like to thank Kong Joey Salceda dahil supply over Tabon-Tabon, pasisiring duman sa International Airport. Ang sabi niya, yaw na sa National Expenditure Program para mas teka na baga mabalyo. Kung halikan Tabon-Tabon, teka na mabalyo sa highway, ma-flyover ka na, seamless na sa travel mo, pasiring duman sa Bicol International Airport. So, Al, we can do better. If we were able, kung naginibuta ini, nayaon kita sa Ako Bicol Party List, how much more kung yaon pa kita sa syudad. In partnership with Ako Bicol, of course, the funding that will be coming from the national government. We will be a resource mobilizer. Ako lang, hindi lang kita maasa sa local income. Correct. Uh-huh. Sa tuyang syudad. Because the way to go is to tap the national government, the national budget, in order to provide more programs. Teksa na dapat magpara-imponer kipawis ang nagagabatan ang mga syudadano. But you have to be resourceful, and that's why we have to be a resource mobilizer. And I can do that, Al, because hali kita duman sa taas. I know the people there. Amigo tayan ka, boss. We can contribute so much to the progress. Not, of course, of the entire Bicol, but more specifically for the city of Legazpi. Ayun. Okay. Well said, Tabi, and well appreciated, Tabi, Congressman, and sa imong mga sinabi. In fact, kuning nga ni, may mga text di arog ining text ni 687, tinawan yan meaning so pido. Magayunon, kaya lang may kwandig may sarong word na di ko pwede banggiton on there. Baka madali kita, technical kita madali kita kan kumilek. Anyway, Tabi, thank you sa texter. Aram ko, naugma ka ni si Congressman. I-forward ko lang sa imo, Tabi, Kong. Okay. Thank you so much, Congressman. Mabuhay ka. Salamat, Al. Ingat. And the inning segment, every Saturday, in 1 hour man ini, Opo. sa mga maabot na simana, so 15 minutes, gamiton ta sa pagtaog to legal advice, as in Ayun. legal opinion. Importante yan, Kong. Okay. And ang ma-ofrecer kan sa tuya, si Attorney Butch Lucila. Si attorney. Okay, sige. Okay. Siya po ang ma-ofrecer kan. Libreng legal advice, libreng legal opinion. Ayun. Thank you so much, Kong. Ingat, Tabi. Salamat. Okay. Salamat, Tabi. Okay. Marinaldo, sendo ka, boss. Congressman Edo Garbin Jr. Tabi, sa mga informasyon na nakuha tangon yan sa Ako Bicol. Thank you. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:14 na. Mabalik po ang programa. Pagkatapos na nagkaper ang mensahe ni John at saka news break ni Angel. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilanang nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:14 na.
tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Matapos ang bagyong Lani, sa giraray na pipag-preparar kan liderato kan Philippine National Police o PNP ang mga tauhan kay ni sa epektong darakan bagyong Maring. Sigon kay PNP Chief Police General Guillermo Ilesar, sa iya nang sinugo ang Police Regional Office 8 o Eastern Visayas asin mga kataraning na reyon kay ni natutukan ang pinaka-latest na kamugtakan kan panahon. Inabisuhan niya ang mga unit kan pulisya na perming aramon ang mga report sa pag-asa para sa paglansar nin atab na pag-evacuar kon kinakaipuhan. Base sa report kan Weather Bureau na sa Philippine Area of Responsibility na ang bagyo asin erratic talagang paburubago ang direksyon kay ni. Yan ang pangalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo na Proxen Sodium Escalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Abante! Abante ang cross. Ano nita, basahon tayo ng mga text manindo. Ayan. Sir, alito po ba ang number mo? Ayun po. Ayan yung number ko. Sabi ka ng texter ta. May forward kaya siyang ano ini. Meaning kan pido. Ilang may sarong word digding day ko tabi barkada. Pwede basahon ta. Baka dagitan kita kan komilek. Dahil pa pwede ini. May forward ko lang ini kay Congressman. Okay. May mga text pa digding iba. Kundi nag-iingat man kita, John. Tadipisil na. May mga something na ano ini. Nakakakulog sa buot kan ibang tao. Dipisil na. Nag-iingat man kita. Di siya na kamuha. Nag-iingat kita sa mga reaction nito. Bata, kiredito na ko niyan, John. Kiredito na. Ayun nga, sige nang iriwal sa Facebook. So, barkada ta, nag-istorya kasubago sa kuya. May sarodang duwa yatang kapitan di sa Legazpi. Matindi naan ko yan ang pabalyuhan ki mga tataramo na malain dyan sa Facebook, John. Kaya kung di ako nag-Facebook. Kaya ako nag-Facebook dyan ta. Wala ko kikaiwan. Ano ba sila laro ka? Huli kita, sir. Ang sulit ang solid kaming mabuto sa bagong Legazpi City. Ay! Sige tabi. Di mo, baka ni si Kong. Sa imong text tabi, barkada. I-forward ko ni sa iya taon-taon. Ano? Kaya lang nag-iingat kita pag banggiton on the air.
mga words nindo. Ano? Tabata, birthday na dyan ang rarambulan. Magpun baga sa nasyonal. Nakulon ang presidential ngunyan na dyan. Adi, then kita yun sa nasyonal, sa presidential. Sabi ni John, may nakapansin kan kuwang ko, kan suulog ko ngayon. Dahil nagkataon sa na ini. Taming sulog ko, nagkataon sa na ini, Yung sa na ini, so nahugot kong bado mo dyan. Nagidali ako, Joe, nagidali ako. Yun is so na bulnot kong kuhaan, kulor. Pero na naman ang kaulaga na, yun ay ang kulor ko, Ano, Arvin, mga mahiriba talaga. Nagkataon sana na ini, so nasuulog ko nga niya na. Kaya daw ko pag kuluran dyan, baka otro di iba naman ang isuulog kong kulor. sa kaya sa kulor baga, sa narireparo. Werte, sa mga presidentiables, nakulon, nakulon sinda. Pero ang dangog ko, manukan administrasyon. Very, hindi, kung may makamyada pa yan sa mga masunod. Anyway, hanggang November 15 pa mambaga. Hanggang November 15, pwedeng mag-substitute kay kandidato as long as na kapartido. Dapat sarong partido. Pwede i-substitute. Pati nga ni mga kulor na ako yan. Sige na ang komentaryuhan dyan sa Facebook. Ay, nakong buhay tayo sa Pinas. Pag-abot sa politika, mga mainiton ang dugo. Digdi nga na sa lokal, pirti man pirti digdi sa lokal ang laban yun. Pirti. Magpun sa gobernador. Ngayon bagang may laban man sa gobernador at least may choice man ang tao. Kanya-kanya na sana yan na diskarte. Paano gumarana? Ano sa ilingin daw? Gobernador, pirti ang laban sa gobernador. Sa vice gobernador, uy, may kalaban man sa saro. May kalaban sa inconvent. Daw, pirti man ining labanan sa vice gobernador. Pirti. Aram naman nindo, kung sisay sa vice gobernador ang maglaban one-on-one. Pirti ni. Marayan congressman ta. Congressman. Harosan kari maray-ray man talaga ang laban sa 3rd district 3rd district kan Albay. Swerte man ang laban sa kargong congressman, Magayon diyan sa 3rd district. Sa mga board members, uy, purti man sa mga board members. Lalo digdi sa 2nd district and 3rd district. Gari mas matindidig di sa 2nd district. Puro maray na materialis ining mga or board members digdi sa 2nd district. Makakidit ini Angel naralaban na sa board member 2nd district yan, pati sa 3rd district. Garon sa 1st district na masyado sa mga dati man giraray dyan sa 1st. Pero sa 3rd and 2nd district, perte man ang barakbakan. Ang pinakamainit talaga, ang Legazpi City. Angel? Ang pinakamainit ang Legazpi City. Pinaka-controversial. Imagine mo, ngunyan pa sa nangani, para sa pag-file pa sana, kikiridita na sa iba. Duwad ang kapitan ko niya, sige ang lastara na dyan sa Facebook. Paano? May saromandang konsyal Angel. Hindi kung tutuin ita. Dahil kung man ni personal na kaoron, hindi kung atyan magkaoron kami sa maski text o kaya sa cellphone sana. Nagtaram na Angel sa sarong konsyal sa Legazpi. Araw ka isa tinaramda, Angel. So, kapitan ngayon na mag-suporta sa administrasyon.
na nga makakalaog sa City Hall, iungkang. Iungkang na sa City Hall. Sa City Hall, Angel. So, kapitan na dahil mag-suporta sa administrasyon. Dinadagit man so ibang kapitan. Nadagit man na so ibang kapitan na supporters man ni Congressman Pido. Big paratira siya sa Facebook. Alawa niya. Kapitan ngayang dahil magsuporta sa administrasyon. Dahil magkakadyan sa City Hall. Iungkang. Hata sa dirwa City Hall. Ay, kiriditon. Adi Jun. Kiriditon. Kiriditon na. Kaya para kredit kang politika, ta. Imagine mo, sa mga politiko nga ni, mag-aramigo yan. Nag-arampangan. O kan sarong kwan nga ni, John. May orokasyon man akong ano yun nagturuparan duman so politiko. O, istoryahan sinda. Mag-aramigo, iba-ibang grupo. Kaya, di kita magpara-credit. Ibang supporter sa garing, mas kidit pa sa kandidato, adi. Mas kidit pa sa kandidato. Alam tanda sa ta, at least magayon ang labanan from governor, pababa. Lalo digdi sa Legazpi City, Puerte. At mga labanan sa mayor, vice mayor, mga konsyales, Puerte. Anyway, an advantage kan ako Bicol yon. Sabi na nga ni Congressman Pido, yaon an sa indang koneksyon sa nasyonal, taday pangani baga eleksyon. Yaon na sa mga projects, para banggit baga ni Congressman Saldico at saka ni Congressman Pido. Ini mga major projects digdi sa Albay, kaninot, dahil man nagpapararibok so ako Bicol, silensyo sa nata. Anyway, puro man baga mag-aramigo sa mga politiko. Ayan mga patinampong yan, pasiring sa daragang Draculaon ng tinampo dyan. Mga maiwaso na dyan na riding. Tapos may mga pigo-Europin pang tinampo. Ayan na Boulevard. O yung mga sa Boulevard, aling San Francisco, Binavista yata. Masabat na digdi sa parting Bunker 1. Magsarabata na yan, mga Boulevard na yan. Kaya dyan mga Nusaro, Angel, ang Boulevard, dumaan na sa may Maslog. Matugdo kita dumang anong maradyo na negosyo. May Boulevard na duman sa may lugar may. Matugdo kita inom-inuman o restaurant. Sabi ni Pading Ray Barcelon, tulok kita John na dapat Angel magnegosyo. Ansarong inom-inuman o restaurant. Ang ngaran Madi, sunod Padi. Ani katulo ikaan labi. Yan ang mga projects na yan. Ako Bicol tabi, saro sa mga nag-inisyar ka yan. Katabang dyan sina Congressman Salceda. Ayan, Gobernador Bitsara. Ayun yan tabi, Kaya, yan ang bintay ka na ako Bicol. Tamay, sinda, may connection sa nasyonal. Magayunong baga. Kung padagos ang tatabangan na ako Bicol, may ako Bicol ka na, may iba pang posisyon, hindi sa lokal. Basaman po, hapot lang po, Diyos maray na aldaw po, kuya. Al na pag-isip namon, didi sa tercer distrito, kung gumana ang sarong kandidato, baka magkaigwa ang bilog na albay kay Sifted Fee. Sifted Fee anaram kung may Sifted Fee, digdi man sana sa Legazpi. Tadigdi sa Legazpi baga, yon. Ining apod ka? Septic tank yan. Ang septic tank digdi yon. Pagdidilin siyang pa. Nakailing ka dyan kay. Septic tank na sana. Pagdidilin siyang pa. Kaya kung minsan nag-rebuild di man ang utak ka ni Buddy John.
naroon mo day ka na nga ni, kulang-kulang na ni ang pangkuryente mo, pangbagas mo, pangisira mo, pati septic tank mo, agadan kapag ang gobyerno. Ay, nakubuhay tayo, ade. Ayan ang mga dapat yan bagon. Naligas pa, ade. Anyway, saro, yang gayon sa, hindi kung anong plano ka nini, hindi, sakana yan. Nabanggit lang kaning texter ta sa 3rd district da, yun ang big problema man kaniyo. Ang problema kan shifted spin, nagkabirilot lugod. Dahil ko tabi sabot yan dyan sa 3rd district. Ang mga shifted spin na yan, ang aram ko sa Legazpi talagaan. Unidoro ang septic tank, bigilin siyang pa. At mga turtindahan na Sardayoton, by 2,000 ang kapital mo, business permit ka dyan, mga 11,000. Dahil ka ng kapital. Matinda ka kisigarilyo digdi. Matinda ka kidulce, Angel sa Legazpi. Ang kapital mo, pira halimbawa, 3,000. Mga business permit ka, mga 11,000, 2,000 pa. Logi na gusto. Ay, nakabuhay. Kaya mga dapat bagon. Anyway, sabi ka ni ba, kaya sudati siya na. Di man yan, minahiling ako sa Facebook. Sudati siya, tapos pinatungan sudati siya, tapos pinatungan sa ibabaw, pasma. Pero ulo ko katong napapasa ko kasudma. Anyway, ilingon ta. Sabi ka ni ba, dati sana. Sabi man ka ni ba, masilyao na. Silyao na. Ay, basta, nakubikol. Kahit sana nakubikol. Pag sa nasyonal, yaon ang mga connection maninda. At least may mga nadarang biyaya. Digdi sa lokal, lalo digdi sa Legazpi City. Kaya tabi, nakubikol. Mantinidong nag-service sa tuya. And pagpadagos tama na suportaran ang mga programa asin proyekto kada ko Bicol na ang bottom line kayan makatabang masana sa tuya dyan sa mga barangay. Yo? Okay, alas 9:30 na garing. Pabilohon ta naman si News Manager Mardila at saka si Father Momoy Garay. Ini po ang programa kada ko Bicol. Alarmario, thank you. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.